Hola, ¿cómo estás? Soy Patricia Chiri y hoy quiero hablarte de cómo eliminar los ronquidos. Cuando dormimos, los músculos de la garganta se relajan y la lengua se retrae en la boca, impidiendo que el aire fluya libremente. Esto genera que al respirar, las paredes de la garganta vibren, provocando el molesto sonido de los ronquidos. Ahora, cuando tomas demasiado alcohol, los músculos del cuerpo se relajan, pero la lengua y la garganta también, generando ronquidos tan intensos que pueden escucharse a varios metros de distancia. Pero la buena noticia es que los ronquidos pueden eliminarse, por lo que hoy te tengo un regalo para que empieces a fortalecer tus músculos linguales y logres suprimir los ronquidos en un lapso aproximado de 5 meses. Es obvio que esto dependerá de la disciplina y la constancia que tengas para realizar este ejercicio diariamente. Ahora te daré los pasos que debes seguir puntualmente. 1. Siéntate frente a un espejo y lleva tu torso hacia el frente. Es muy importante mantener la columna vertebral alineada. Debe estar en una sola pieza, desde la nuca hasta el coxis. 2. Sonríe y esconde ligeramente la barbilla para que tu sonrisa sea total, 100% franca. 3. Repite la palabra sí a gran velocidad, manteniendo una sonrisa firme, sin que se levante la cabeza o te eches hacia atrás. Esto es básico. Hazlo de esta forma. Sí, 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 sí. Recuerda, barbilla escondida. Sí, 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 sí. Y repítelo, repítelo. 4. Mantén los hombros abajo y evita cualquier tensión en el cuello, la espalda o el pecho. Mi recomendación es que las primeras 3 semanas los practiques 3 veces al día durante 2 minutos y después de este tiempo sumes 1 minuto más. Si empiezas a sentir que la cara te arde, te quema o te duele, es normal, ya que vas a activar los músculos faciales. Pero te invito a que sigas adelante, porque este ejercicio también te va a rejuvenecer. Lo cierto es que los ronquidos suelen crear rupturas en las parejas por el fastidio, por el sonido tan molesto que evita que puedas dormir junto a ellos. Hay parejas que se van a cuartos distintos con tal de mantener el matrimonio o la relación. Pero no es el caso. Si está en tus manos poderlo solucionar con estos 4 pasos, pues adelante, hay que hacerlo. Ahora cuentas con una vía muy sencilla para solucionar este problema. Por eso el tip de hoy es: ejercita tu lengua, actívala, ponla en su lugar. Y te aseguro que si te pones las pilas para realizar este ejercicio, verás los resultados en corto tiempo. Me despido invitándote a que te suscribas a mi canal, que actives la campanita y compartas este video entre tus contactos y amigos para que reciban esta información. Un fuerte abrazo y hasta el próximo video.